Also bei der Campagne Net eleng wëlle mir also d'mental Gesondheet vun de Jonker ënnerstëtzen. Ma mir sinn jo och alleguer Schüler a mir hunn och selwer gemierkt, dass an der Schoul, also am Kader vun der Schoul, et ganz vill Stress gëtt, also sief et Prüfungen oder och wat doheem passéiert an herno, dat kënnt herno an d'Schoul jo mat. An heimadder wolle mer och weisen, dass dass een net alleng ass. De Site ass opgebaut als Videocall, wou een als éischt fein begréisst gëtt op déi op déi Websäit. An da kann ee sech do verschidde Videoen aussichen, eng wou zum Beispill gëtt wou ee Yoga mécht oder wou ee baakt oder wou ee Musek mécht. Et sinn Influencer dobäi, et sinn och Psychologen dobäi, also esou Counselors oder Professioneller, déi och, also Experten, déi och dobäi sinn, déi och Tipps ginn. An et gëtt eng eng Rubrik, wou een all d'Ulafsstellen hei am Land zu Lëtzebuerg fënnt. Ech mengen, ech fannen et flott, datt esou vill Influencer och d'accord ware fir do matzemaachen a villäicht och déi Responsabilitéit unzehuelen, dann ze soen, Jo, déi Jonk, déi lauschtere mir no. Ech maachen dann och eppes Guddes, well ech villäicht och als Influencer selwer weess, wéi wéi dat fréier mat Leeschtungsdrock bei mir war, an dann och doriwwer oppen ze schwätzen.